Kaay baara, ye wo kele. Kaay baara kele ken fali ye, kaay baara kele. Baa Usenu Dabo, i si Ala tentu. Ala falaa mee ke bulu kono moo ti. A naata i ke ɲaaboo moo ti. I ye moolu bee daŋ, i maŋ wutu bori. I maŋ ɲininkaa daliiloo la, n ko le Mansa Tallaa mu juloo joolaa le ti, kaay baara, ye wo kele. Baa Usenu Dabo, i si Ala tentu. Ala falaa mee ke bulu kono moo ti. A naata i ke ɲaaboo moo ti. I ye moolu bee daŋ, i maŋ wutu bori la. I maŋ ɲininkaa daliiloo la, n ko le Mansa Tallaa mu juloo joolaa. Kaay baara, ye wo kele. Wallahi, Mansoo ye kiitiyo tee. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ Fo ali maŋ ɲiŋ loŋ ko Mansa Tallaa mu kiiti teelaa mansa baa le ti. Kabiriŋ ŋa kaatoo fayi, ŋa a loŋ ko kaatoo fayita siloolu meŋ na, tapaleyaa bi jee le, jenkoo bi jee, tilimbaliyaa bi jee. Semboo meŋ be n na, luwaa, n taata luwaa to. Ŋa n na daliiloolu kafu ɲoo ma, daliila jamaa meŋ ye a tinna ko kaatoo maŋ fayi siloo la, a maŋ fayi tiliŋo la, a maŋ fayi tooɲaa la, ŋa a samba luwaa ɲaa tiliŋo la. Joojoolu faŋo ye luŋolu tomboŋ, i ko n be tili 5 dii la ali la, ali si ali la daliiloo fo duniyaa ye. N be tili 5 dii la ɲiŋ fo la ne, i si i faŋ seedeyaa, i si i faŋ defend, ŋa tili 2 dii IEC la. N bee d'accord. Waatoo i maŋ n na daliiloolu soto foloo. N jikita kabiriŋ i ye n na daliiloolu je, i ye a loŋ ka a fo ko niŋ ɲinnu ye ɲiŋ seyinkaŋ duniyaa ye, duniyaa ye a je, i be boloo dii la itelu le la. I ye n na kiitiyo fayi, n maŋ futa kiiti buŋo to. N taata ŋa appeal. N ko ali ye kiitiyo tee ɲaameŋ, aniŋ siloo maŋ taa. Ali n bula ŋa n na daliiloolu yitandi duniyaa la, duniyaa si a je. I balanta. Allahu akbar. Ala ko ntelu ye ko, ali taa ali ye sii, n be ali la kiitiyo ke la, n be ali la juloo joo la, duniyaa bee be a je la. Duniyaa président seyi, ECOWAS président seyi, wolu le benta Independence Stadium. Allahu akbar, i maŋ Ala loŋ. Wo le ye a tinna, niŋ moolu ka a fo, ali ŋa sabari, ŋa bula tooɲaa nooma, ali ŋa sabari. Daliiloolu bi jee le miŋ ye a loŋ ka a fo ko daliila senuŋ. Niŋ nte mu UDP ti faŋ bii, niŋ n si a noo i la faŋ, hani press conference ali ye miŋ fo, niŋ ali ye a baayi fanaŋ a beteyaata. Kaatu duniyaa bee le ye ɲiŋ je. Fo maloo. Niŋ n mu Président Barrow ti nuŋ, niŋ n mu Président Barrow ti nuŋ, nte ka malu ɲaameŋ, kuukandimi ɲaameŋ, kuukandeŋo ɲaameŋ, wo ɲoŋo be ate fanaŋ na. Ali hakee tu n na kumakaŋo la de. Billahi, wo Banjul baa miŋ be a la State House o kooma ko, a be seŋ na walla kunuŋ, a ye fayi a kono. Kaatu maloo miŋ ye a soto duniyaa, a bi taa la fo a ye faa, a te ɲina la wo la aniŋ a mamariŋolu. Ala le mu kiiti teelaa mansoo ti. Fo Ala si ɲiŋ ke doroŋ. Fo Ala si ɲiŋ ne ke doroŋ. Duniyaa bee ɲaatiliŋo la, ite ko i ye kartoo gaɲe le. Kabiriŋ a ko a taata Buhari yaa, Buhari ko a ye ko i la moolu le, a ko i bi jee, i bi taa la kiitiyo la le. Buhari, Ala ye kiitiyo ke le de, Mister Buhari. President Buhari, i faŋo be siiriŋ, Ala ye kiitiyo ke ntelu niŋ Barrow teema i ɲaa la. Ali bee ka ali buloo ke ali daa koto kunuŋ. Ali ka a fo ɲiŋ maŋ gaɲe, ɲiŋ te ke la noo. Ŋa a loŋ ali bee ka wo le fo kunuŋ. Ɲiŋ na opposition le miŋ fo tooɲaa lemu, a ye kartoo suuɲaa le. Alhaji Ousainou Darboe, Ala miŋ ye solo siimaayaa la, aniŋ jaata kendeyaa. I la ɲiŋ kafoo, ɲiŋ ne mu kayira kafoo ti, ɲiŋ ne mu tooɲaa kafoo ti, tooɲaa be loo la le. Ŋa meŋ fo wo lemu luntaŋolu le, i daa ke moolu la kartee fayoo kono, wolu le ye kartee fayi Barrow ye, i maŋ a je bii itelu taata i sabata i siita, i ye a bula aniŋ bankudiŋolu teema, bankudiŋolu ye a yitandi a la ka a fo ko i maŋ gaɲee jaŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Tooɲaa le ka labaŋ. Aniŋ tooɲaa be labaŋ na wo bankoo kaŋ ne. I maŋ a moyi a ka a fo ko haa, the government of national unity. Fo i si muruŋ bankoo diŋolu kaŋ foloo. I ye a fo i ye muŋ ne ke? Ali ye muŋ tilimbaliyaa le ke? I maŋ muruŋ moolu kaŋ ka moolu apologize. I ka a fo ko i la fayiniŋolu le unity ke. Fo moo hadamariŋolu minnu be palaasi kuwo to, minnu be kuŋ kiliŋ kuwo to, wolu be laa la i kaŋ ne. Bari mennu be banku kuwo to, i be banku kuwo to, i lafita tooɲaa ye sabati, tiliŋo ye sabati. Mr President, m maŋ a fo i niŋ wolu te reconcile la de, bari tooɲaa kesoo le be foloo foloo, janniŋ reconciliation be ke la. Ali ye bankoo divide. Ali ye Gambia ke jutuna bankoo ti duniyaa kono. Ite ye a je le 2017, kabiriŋ Macky Sall be duŋ kaŋ stadium o kono, kabiriŋ ite President Barrow be duŋ kaŋ stadium o kono, kabiriŋ President be duŋ kaŋ stadium o kono, wo niŋ kunuŋ keta ɲaadii le? Ali ye moolu jutundi moolu la bankoo la. Ali ye moolu kumandi naŋ duniyaa, i jututa Gambiyankoolu la. Bari because i niŋ jutuna moolu le be kuu kiliŋ. Ntolu be kuwolu kono waatoo meŋ na, Alhaji Ousainou Darboe be kuwo kono waatoo meŋ na, Alhaji Amadou Sanneh be kuwo kono waatoo meŋ na, Lamin Dambuŋ Dibba be kuwo kono waatoo meŋ na, Alhaji Modou Sanneh be kuwolu kono waatoo meŋ na, wo niŋ kunuŋ, moo barakamaalu le be nuŋ jee, wolu bee bota jee le. Minnu maŋ soofaa, kuŋ kiliŋ kuwo, i be wo le to, wolu le tuta jee, wo le na kuwo maŋ taa, a ɲanta taa la ɲaameŋ. President Barrow, billahi, m meeta a fo la i ye, i buka moyi. Minnu be i bala, i maŋ i kanu, i be i la poosoo le, i be i kuŋo le. I maŋ a je fankuŋ fankuŋ saayiŋ, wo le be keeriŋ fankuŋ fankuŋ, fankuŋ fankuŋ. A te work la. Kuwo te taa, i la kuwo te taa. I la mansakundaa te work la. Kuŋ kiliŋ moolu le be i kooma. Fankuŋ fankuŋ moolu le be i kooma, i maŋ bankoo je, i maŋ bankoo kanu. Niŋ i maŋ i taaɲaa faliŋ, niŋ i maŋ i taaɲaa faliŋ, billahi, maluselaa i kaŋ jaŋ, janniŋ saayaa i te a bo la. N ko kunuŋ miŋ keta, i faŋo ye a je le. Basically, you are talking to an empty crowd, empty stadium. Taamoo kendoolu nooma, i ye i boyi i koto, i ye tuubi i ma, moolu ye i faasaa, waranto i ye tara dooyaa kono, fo janniŋ illa yawmi din. Nte de ŋa a fo i ye. Nte wo maŋ suula i la palaasoo la, n te i ɲaaɲini la fanaŋ. Tooɲaa doroŋ, n be wo le fo la i ye. Tooɲaa doroŋ. I ye feŋ dii ntelu la, n be baluu la. I maŋ feŋ dii ntelu la, n be baluu la. N te i ɲaaɲini la, n te bula la i nooma, n te a suuka kooti la fanaŋ. Kumoo, n te yuuku la i ye. I ko ali ye tapaleyaa le ke. Ali ye kayiroo dii luntaŋolu. Wo luntaŋolu le be i maakoyi la banku samboo la. A be koyi la i la le. Kaay bara, yoo kele, kaay bara, kele ke n falli ye, kaay bara, kele. UDP-nkoolu, ali si Ala tentu. Ala falee ali maŋ ali ke bulu kono moo ti. A naata ali ke ɲaaboo moo ti. Ali ye moolu bee daŋ, ali maŋ wutu bori la. I maŋ ɲininkaa daliiloo la. Mansa Dalla mu kuwo noolaa le ti, kaay bara. Mr President, a maŋ kati kuu. Hakkiloo, miiroo janfata baake kunuŋ. Miiroo janfata baake kunuŋ, kunuŋ. Ŋa miira 2017. Nte la selifunoo faŋo filita jee le. Wallahi. Ɲoo saboo kamma. Banta weeroo ɲiŋ, a teyita. Fo m baramata m buloo to. Ambassador bi jee, maŋ duŋ noo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ndeysaan. Inna ma'al usri yusra. Ɲiŋ ko kunuŋ kuwo maŋ ɲiiɲaa de. Kunuŋ kuwo maŋ koo kuu. I be cokolloo kuu la le. Niŋ i maŋ cokolloo kuu, Mr President, billahi, i si a fo Ibrahima Dibba ye ɲiŋ fo n ye jaŋ. Niŋ itelu be diyaamu kaŋ de. I am talking to you directly, my brother. Niŋ i maŋ cokolloo kuu, i maŋ a loo kuu, ɲiŋ moo hadamadiŋolu, soofaa baloolu, moo barakantaŋolu, minnu ye a loŋ ko i ye a miira ka a fo ko kudewo doroŋ, kudewo doroŋ, kudewo doroŋ. Itolu nene te i faŋ suŋ subu faa la. Kudewo doroŋ, duwaayaa doroŋ. Taa, i niŋ ye taa de. Ntelu maŋ nimisa feŋ na, wallahi, n maŋ nimisa feŋ na. Fo niŋ Gambia nimisata de, fo niŋ Gambia toorata de, fo niŋ Gambia naasita de. Moo barakantaŋolu, i ye wolu ke i faŋ bala. Ite ko ite ye baraka wolu ɲaa la. Ite ye kuu ke noo miŋ si ke kuu barakamaa ti. I ka i faŋo le neenee wa. Moo barakantaŋ kafoo, i be wo le teyi la. Niŋ i maŋ a teyi, i si nimisa, hani mamariŋolu, i si a senkaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. A baraka. Kaay bara, yoo kele. Kaay bara kele ken falli ye, kaay bara kele. Baa Usenu Daabo, i si Ala tentu. Ala falaa mee ke bulu kono moo ti. A naata ke ɲaaboo moo ti. I ye moolu bee daŋ, i maŋ wutu bori. I maŋ ɲininkaa daliiloo la, n ko le Mansa Tallaa mu juloo joolaa le ti, kaay bara yoo kele. Baa Usenu Daabo, i si Ala tentu. Ala falaa mee ke bulu kono moo ti. A naata ke ɲaaboo moo ti. I ye moolu bee daŋ, i maŋ wutu bori la. I maŋ ɲininkaa daliiloo la, n ko le Mansa Tallaa mu juloo joolaa. Kaay bara yoo kele. Wallahi, Mansoo ye kiitiyo tee. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ Fo ali maŋ ɲiŋ loŋ ko Mansa Tallaa mu kiititeelaa mansa baa le ti? Kabiriŋ ŋa kaatoo fayi, ŋa a loŋ ko kaatoo fayita siloolu meŋ na, tapaleyaa bi jee le, jenkoo bi jee, tilimbaliyaa bi jee. Semboo meŋ be n na, luwaa, n taata luwaa to. Ŋa n na daliiloolu kafu ɲoo ma, daliila jamaa meŋ ye a tinna ko kaatoo maŋ fayi siloo la, a maŋ fayi tiliŋo la, a maŋ fayi tooɲaa la. Ŋa a samba luwaa ɲaa tiliŋo la. Joojoolu faŋo ye luŋolu tomboŋ. I ko m be tili 5 dii la ali la, ali si ali la daliiloo fo duniyaa ye. M be tili 5 dii la ɲiŋ fo la ne, i si i faŋ seedeyaa, i si i faŋ defend. Ŋa tili 2 dii IEC la. M bee d'accord. Waato i maŋ na daliiloolu soto foloo. N jikita kabiriŋ i ye n na daliiloolu je, i ye a loŋ ka a fo ko niŋ ɲinnu ye ɲiŋ seyinkaŋ duniyaa ye, duniyaa ye a je, i be boloo dii la itelu le la. I ye n na kiitiyo fayi, n maŋ futa kiiti buŋo to. N taata ŋa appeal. N ko ali ye kiitiyo tee ɲaameŋ, aniŋ siloo maŋ taa. Ali m bula ŋa n na daliiloolu yitandi duniyaa la, duniyaa si a je. I balanta. Allahu akbar. Ala ko ntelu ye ko, ali taa ali ye sii, m be ali la kiitiyo ke la, m be ali la juloo joo la, duniyaa bee be a je la. Duniyaa président seyi, ECOWAS président seyi, wolu le benta Independence Stadium. Allahu akbar, i maŋ Ala loŋ. Wo le ye a tinna, niŋ moolu ka a fo, ali ŋa sabari, ŋa bula tooɲaa nooma, ali ŋa sabari. Daliiloolu bi jee le miŋ ye a loŋ ka a fo ko daliila senu. Niŋ nte mu UDP ti faŋ bii, niŋ n si a noo i la faŋ, hani press conference ali ye miŋ fo, niŋ ali ye a baayi fanaŋ a beteyaata. Kaatu duniyaa bee le ye ɲiŋ je. Fo maloo. Niŋ n mu President Barrow ti nuŋ, niŋ n mu President Barrow ti nuŋ, nte ka malu ɲaameŋ, kuukandimi ɲaameŋ, kuukandeŋo ɲaameŋ, wo ɲoŋo be ate fanaŋ na. Ali heekatu n na kumakaŋo la de. Billahi, wo Banjul baa miŋ be a la State House o kooma ko, a be seŋ na walla kunuŋ, a ye i fayi a kono. Kaatu maloo miŋ ye a soto duniyaa, a bi taa la fo a ye faa, a te ɲina la wo la, a niŋ a mamariŋolu. Ala le mu kiititeelaa mansoo ti. Fo Ala si ɲiŋ ke doroŋ. Fo Ala si ɲiŋ ne ke doroŋ. Duniyaa bee ɲaatiliŋo la, ite ko i ye kartoo gaɲe le. Kabiriŋ a ko a taata Buhari yaa, Buhari ko a ye ko i la moolu le, a ko i ko i bi jee, i bi taa la kiitiyo la le. Buhari, Ala ye kiitiyo ke le de, Mister Buhari. President Buhari, i faŋo be siiriŋ, Ala ye kiitiyo ke ntelu niŋ Barrow teema i ɲaa la. Ali bee ka ali buloo ke ali daa koto kunuŋ. Ali ka a fo ɲiŋ maŋ gaɲe, ɲiŋ te ke la noo. Ŋa a loŋ ali bee ka wo le fo kunuŋ. Ɲiŋ na opposition le miŋ fo tooɲaa lem, a ye kartoo suuɲaa le. Alhaji Ousainou Darboe, ali miŋ ye soto siimaayaa la, aniŋ jaata kendeyaa. I la ɲiŋ kafoo, ɲiŋ ne mu kayira kafoo ti, ɲiŋ ne mu tooɲaa kafoo ti, tooɲaa be loo la le. Ŋa meŋ fo wo lem luntaŋolu le i daa ke moolu la kartee fayoo kono, wolu le ye kartee fayi Barrow ye, i maŋ a je bii itelu taata i sabata i siita, i ye a bula aniŋ bankudiŋolu teema, bankudiŋolu ye a yitandi a la ka a fo ko i maŋ gaɲee jaŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Tooɲaa le ka labaŋ. Aniŋ tooɲaa be labaŋ na wo bankoo kaŋ ne. I maŋ a moyi a ka a fo ko haa, the government of national unity. Fo i si muruŋ bankoo diŋolu kaŋ foloo. I ye a fo i ye muŋ ne ke, ali ye muŋ tilimbaliyaa le ke. I maŋ muruŋ moolu kaŋ ka moolu apologize. I ka a fo ko i lafita niŋ wolu le unity ke. Fo moo hadamariŋolu, minnu be palaasi kuwo to, minnu be kuŋ kiliŋ kuwo to, wolu be laa la i kaŋ ne. Bari minnu be banku kuwo to, i be banku kuwo to, i lafita tooɲaa ye sabati, tiliŋo ye sabati. Mr President, m maŋ a fo i niŋ wolu te reconcile la de, bari tooɲaa kesoo le be foloo foloo, janniŋ reconciliation be ke la. Ali ye bankoo divide. Ali ye Gambia ke jutuna bankoo ti duniyaa kono. Ite ye a je le 2017. Kabiriŋ Macky Sall be duŋ kaŋ stadium o kono, kabiriŋ ite President Barrow be duŋ kaŋ stadium o kono, kabiriŋ President be duŋ kaŋ stadium o kono, wo niŋ kunuŋ keta ɲaadii le? Ali ye moolu jutundi moolu la bankoo la. Ali ye moolu kumandi naŋ duniyaa, i jututa Gambiyankoolu la. Bari because i niŋ jutuna moolu le be kuu kiliŋ. Ntolu be kuwolu kono waatoo meŋ na. Alhaji Ousainou Darboe be kuwo kono waatoo meŋ na. Alhaji Amadou Sanneh be kuwo kono waatoo meŋ na. Lamin Dambou Dibba be kuwo kono waatoo meŋ na. Alhaji Modou Sanneh be kuwolu kono waatoo meŋ na. Wo niŋ kunuŋ, moo barakamaalu le be nuŋ jee. Wolu bee bota jee le. Minnu maŋ soofaa, kuŋ kiliŋ kuwo. I be wo le to, wolu le tuta jee. Wo le na kuwo maŋ taa ɲanta taa la ɲaameŋ. President Barrow, billahi, m meeta a fo la i ye. I buka moyi. Minnu be i bala, i maŋ i kanu, i be i la poosoo le, i be i kuŋo le. I maŋ a je fankuŋ fankuŋ saayiŋ. Wo le be keriŋ fankuŋ fankuŋ, fankuŋ fankuŋ. A te work la. Kuwo te taa, i la kuwo te taa. I la mansakundaa te work la. Kuŋ kiliŋ moolu le be i kooma. Fankuŋ fankuŋ moolu le be i kooma, i maŋ bankoo je, i maŋ bankoo kanu. Niŋ i maŋ i taaɲaa faliŋ, niŋ i maŋ i taaɲaa faliŋ, billahi, maluselaa i kaŋ jaŋ, janniŋ saayaa i te a bo la. N ko kunuŋ miŋ keta, i faŋo ye a je le. Basically, you are talking to an empty crowd, empty stadium. Taa moo kendoolu nooma, i ye i boyi koto, i ye tuubi i ma, moolu ye i faasaa, waranto i ye tara dooyaa kono, fo janniŋ illa yawmi din. Nte de ŋa a fo i ye. Nte wo maŋ suula i la palaasoo la, n te i ɲaaɲini la fanaŋ. Tooɲaa doroŋ, m be wo le fo la i ye. Tooɲaa doroŋ. I ye feŋ dii ntelu la, m be baluu la. I maŋ feŋ dii ntelu la, m be baluu la. N te i ɲaaɲini la, n te bula la i nooma, n te a suuka kootu la fanaŋ. Kumoo, n te yuuku la. I ko ali ye tapaleyaa le ke. Ali ye kayitoolu, luntaŋolu. Wo luntaŋolu le be maakoyi la banku samboo la. A be koyi la i la le. Kaay bara, yoo kele, kaay bara, kele ken falli ye, kaay bara, kele. UDP-nkoolu, ali si Ala tentu. Ala falee ali maŋ ali ke bulu kono moo ti. A naata ali ke ɲaaboo moo ti. Ali ye moolu bee daŋ, ali maŋ wutu bori la. I maŋ ɲininkaa daliiloo la. Mansa Dallaa mu kuwo noolaa le ti, kaay bara. Mr President, a maŋ kati kuu. Hakkiloo, miiroo janfata baake kunuŋ. Miiroo janfata baake kunuŋ, kunuŋ. Ŋa miira 2017. Nte la selifunoo faŋo filita jee le. Wallahi. Ɲoo saboo kamma. Banta weeroo ɲiŋ, a teyita. Fo m baramata m buloo to. Ambassador bi jee, maŋ duŋ noo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ndeysaan. Inna ma'al usri yusra. Ɲiŋ ko kunuŋ kuwo maŋ ɲiiɲaa de. Kunuŋ kuwo maŋ koo kuu. I be cokolu lookuu la le, niŋ i maŋ cokolu lookuu, Mr President, billahi, i si a fo Ibrahima Dibba ye ɲiŋ fo n ye jaŋ. Niŋ itelu be diyaamu kaŋ de. I am talking to you directly, my brother. Niŋ i maŋ cokoo lookuu, i maŋ a lookuu, ɲiŋ moo hadamadiŋolu soofaa baloolu, moo barakantaŋolu, minnu ye a loŋ ko i ye a miira ka a fo ko kudewo doroŋ, kudewo doroŋ, kudewo doroŋ. Itolu nene te fansuŋ subu faa la. Kudewo doroŋ, duwaayaa doroŋ. Taa, i niŋ i ye taa de. Ntelu maŋ nimisa feŋ na, wallahi, n maŋ nimisa feŋ na. Fo niŋ Gambia nimisata de, fo niŋ Gambia toorata de, fo niŋ Gambia naasita de. Moo barakantaŋolu, i ye wolu ke i faŋ bala. Ite ko ite ye baraka wolu ɲaa la. Ite ye kuu ke noo miŋ si ke kuu barakamaa ti. I ka i faŋo le neenee wa. Moo barakantaŋ kafoo, i be wo le teyi la. Niŋ i maŋ a teyi, i si nimisa, hani mamariŋolu, i si a seŋ kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. A baraka.